Murah sekali ya guys, seperti ini guys, jalak kebo. Ini lovebird, murah sekali, sama aja guys, semua jenis. Ini burung apa ya, tilang sutra, kater 200-an, 100 lebih, sakit tuh. Oke guys, oke, cari di cabang ya guys. Murah meriah guys. Apa? Makan apa kamu? Di Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel SAC. Kali ini SAC mau mereview harga burung di kiosnya Mas Agung ya guys. Harga burung pleci ombyokan adalah 25.000 guys, murah sekali ya guys. Seperti ini guys, 25.000, murah meriah. Dan harga burung jalak kebo ya guys, ini murah sekali, cuma 50.000 guys. Jalak kebo ini lovebird, murah sekali, cuma 60 ribuan guys. 60.000, sama aja guys, semua jenis. Perkutut cuma 15.000. Ini burung apa ya, tilang sutra. Tilang sutra cuma 25.000. Ini cuma 10.000 guys, trocokan, sama aja dengan itu. Kacer murah sekali guys, cuman 125.000 kacer. Ada ciblek 15.000, kater 200-an, 100 lebih, murah sekali ya guys. Ini pecinta burung kicau ini guys. Ini ada serindit cuma 15.000, cekitir cuma 15.000, kenari 100.000, murah sekali guys. Murah-murah ya guys. Kacer 200.000 guys. Tuh. Ada cucak daun cuma 90.000 guys. Cendet cuma 15.000. Kacer ini cuma 200.000-an guys. Pak, wes oleh Pak. Burung. Murah-murah loh Pak. Oh, gimana Pak tadi milihnya? Kalau dipilih sini kurang bagus. Kurang bagus. Oke, yuk. Oke guys. Oke. Cari di cabang ya guys. Murah meriah guys. Diborong. Apa? Makan apa kamu? Nggak mau. Oh, dipegangin. Waduh, anak saya lagi makan es krim guys. Ini guys, serba 15.000 guys.
Burung murah meriah di Pasar Gisting, tempat Mas Agung. Nih. Hah? Iya iya. Bertempatan di Pasar Gisting guys. Di sana jalan arah Gunung Tanggamus. Set, muter lagi. Nah, arah belok kanan, arah Kota Agung, belok kiri Bandar Lampung ya guys. Di sini tempatnya guys. Set. Dia lagi asik makan jus. Dan anak saya lagi asik makan es krim. Tuh guys. Kacar 200.000 coy. Wah, hebat guys coy. Lepas throttle. Hah? Kamu kok malu sama saya loh? Orang kita kenal udah lama, masa malu? Tuh guys. Serba 15.000 guys. Ora kaya jalan mana? Saya bang ya. Udah. Cai ini itu di mana cai? Ngapain kamu nang? Ayo man. Ya siri-siri kuwi. Bagaimana siri-siri bedo kowe makam. Siri-siri. Siri-siri guys. Siri-siri. Tilang emas cuma 10.000 guys. Udah, siapa? Tuh guys. Sandafa. Hey. Di kiosnya Mas Agung sangat murah sekali burung-burungnya guys. Hanya ada di Pasar Gisting guys. Bertepatan di daerah mana kita guys? Pasar tuh ya. Ya Pasar Gisting. Itu orang kenal. Jalan raya. Hah? Jalan raya. Apa guys? Tanggamu lewat jalan. Guys, kamu borong burung berapa guys? Ini murah-murah loh guys. Dia nggak suka burung. Sukanya apa? Cendol.
cendol. Terucuk guys, terucuk guys. Kacer murah-murah to guys, cuma 200.000 ini loh. Kacer opo? Nang, hei, Nang, hei, sedang apa? Ngeliatin apa kamu? Hah? Ngeliatin apa?